Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV, bienvenue aussi dans cette émission de cuisine cette semaine avec, ben, comme d'habitude, des personnalités, des gens que vous connaissez, d'autres vous connaissez moins, qui viendront faire la cuisine ce soir avec nous. Alors, l'équipe qui vient ce soir, c'est une équipe qui vient de Bagatelle Sainte-Suzanne et ben là, i apèl l'équipe Pied de Prune. Ouais, l'équipe Pied de Prune. Moin té kroi sé l'équipe Pied de Porc. Non, sé pa l'équipe Pied de Porc, sé l'équipe Pied de Prune. Bon, sa, banna la parti trouv le nom konmsa, ma demandé. An tou ka, zot va dir amoin se soir, parske na James Adam se soir osi, va vni avèk nou, é donk li va ésplik anou tousa. I paré ke se soir na dé sirpriz é tousa, dé jan ki na dé gro moto. Anfin, mi koné pa si lé vré, nou va voir talèr. Na Galva sera avèk nou osi, na Bernard, non, pa Bernard, na Julie, bien entendu, dèrièr la kaméra de lot koté. Épi nora osi Coco, nora François. Épi ta konpèr pèrsone osi, banna i vien fé la kuizine. Alor, kosa i vien fé se soir ? I vien fé in masalé kok, paraît-il. Lé in pé klasik parske masalé kok, souvan nou fé, mé aparaman kréol i èm sa. É pétèt ke son masalé kok sera diféran ke in not masalé kok, in. Apré, na kékshoz isi ki sort in ti pé de lordinèr. I paré ke na in roti poison. Ben, nou va bien voir talèr. Nou mont tout de suit parske le tan i komans fé noir in ti pé la. Nou lavé donn randévou tout le moun a 6 èr. Il est 6 h 10 é nou la an retar. É ben, mi mont tout de suit. Julie osi de lot koté laba. Épi apré, nou retrouv la-o dan in instan. Alé, à tout de suite. Alé, à tout de suite. La vi dan lé o, sa moin la touzour èmé. Laba dolo lé fré, i fé bon alé rèspiré. La vi dan lé o, sa moin la touzour èmé. Laba kan i fé fré, i fé bon alé sof dofé. La vi dan lé o, sa moin la touzour èmé. Laba dolo lé fré, i fé bon alé rèspiré. La vi dan lé o, sa moin la touzour èmé. Laba kan i fé fré, i fé bon alé sof dofé. O la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. O la vi dan lé o, nou san nou pli pré Bondié. O la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. O la vi dan lé o, nou pri viv la libèrté. Bonjour Julie. Bonsoir. Vous allez bien ? Oui. Bonjour, bonsoir, parske lémision, défoi la zourné, défoi le soir, in. Voilà. Lé bon, alor, ou lé an indien zordi ? In pé an mod indien. Ah bon, koman sa i fé ? Voilà. Ben, la semèn di Dipavali, donk zordi Dipavali tout le moun. Dakor, Dipavali fini solman, in. Ben alor, lé pa grav, mi abit sa. Sé Dipavali tou lé zour, alor ? Voilà. Ouais, ouais, ouais. Nou dira pa li, in. Voilà, nou dira pa li. Nou di pa li. Voilà. Nou di pa li, in. Lé bon, alor, fèt de la limièr tou lé zour, parske de tout fason, fèt de la limièr. Si nou lavé pa la limièr. Ah ben, té dan fénoir. Ah bon, dakor, ok. In ti koukou à EDF, la fèt zot 50 an dèrnièrman, la, in. Ben voilà. In ? Parske... Bon anivèrsèr. Oui, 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 oui. É kisa la di sort dan fénoir ? Sa, sé le pape Jean-Paul II. Le pape Jean-Paul II. Jean-Paul II. Ouais, ouais, ouais. Mé lontan, kan té di konmsa ke sa pèy la limièr, non ? Ben, sa pèy la limièr. Kan ou pèy kouran isi, sa pèy la limièr, non ? Sa pèy la limièr. Sa pèy la limièr. Mé avan, kouran té i sèrv ke pou la limièr. Ben oui. Apré, la ariv frizidèr, la ariv tousa la, ariv apré. Ouais, ouais. Eh, François, nou éloign anou in ti pé, nou, la, non ? Ah ben, si. Non, non, nou raprosh. Nou éloign anou in ti pé, nou, la, non ? Parske zordi, sé koi, la ? Alor, zordi, nou na in group ke lé super bien organizé, ke nou lé super nonbré se soir. Oui. Ah oui, trè nonbré. Ah bon ? Donk, nou na nout shèr kamarad ki sa kuizine, ki sa fé pou nou in kuizine marokèn. Manu. Ah bon ? Manu. Salut, Manu. Voilà, notre cher Manu. Rebonjour. Akoz moin re ? Eh, ma fine vni tèr la. Ah bon, mé solman la, in, kan ou la ni tèr la, la, ou té in ti pé pli kosto ke sa, kosa la ariv aou don, in, anlèv in ti kou d'min la. Koman sa i fé ? Transformasion. Transformé konmsa. Manzé pi bon. Les meilleurs, les meilleurs pour le corps. Les meilleurs pour le corps. Et pour le cœur. Nou di pa tout le monde, hein, ou la di amoin konmsa, ou la arèt la rak. Ouais, moin koup la rak. É kan ou koup la rak, i mégri. Ah ouais, sérieux. Donk, sé in bon mésaz pou pas tout lé jan ki rogard anou. Koup le gra, koup le sèl, koup la rak. Sé tou. Le kor lé an nik. Lé bon, alor, OK. Alor, ou lé pa tousèl, kosa ou lé antrinn toush out vant la ? Non, mon fan club, sa. Non, mon fan club, la, Jean-Claude, ou koné kosa, ou ? La kok torti la disparèt. Nou té yèm bien lo kok torti, mé... Tapi. Avan, li té manz sivé torti, li té anval la kok. Ouais. Li la konpri, alor, fo pi anval la kok. Avèk kisa ou lé zordi la ? Ben, toujours la Dream Team. Ah ouais ? Hein, toujours les meilleurs. Avèk Tikaf ? Tikaf. Didier. Didier. Fiston Tikaf. Ouais. Nicolas. Ouais. Deuxième fiston Tikaf, James. James, ben, Adam. Zot i koné, James. Sé moin. James, sé mon non, ne l'oublie jamais. Oui, mé James, sa, ou lavé in ti mark de fabrik, a shak foi ou té di non, ou té di, amoin sa, James. Oublie pas. Oublie pas. James Adam, oublie pas. Oublie pas. Hein ? É ankor zordi, kan a shak foi ou koz dan télé, ou koz partou, ou di oublie pas. Défoi, mi oubli di oublie pas. Ah bon, dakor, alor. Mé i oubli pa kan mèm. I oubli pa. Parske talèr la ankor, ma rotrouv demoun ankor, o nivo de, mi pé dir, ma parti la fourièr la, la SPA la, pou moin trap in shien laba. Lo boug la gard amoin, li di, mé té, ouais, ah, ou pas dan télé toultan. Ah, mi oi ou, mi koné ou. Ah. In big up pou bann la osi. La SPA Sainte-Marie laba, ramèn in pou kari. Super. Lé bon. Ramèn in pou mon kari. Oui, in ti shien. Gro shien. Té, Manu. Eh, ah oui, Brigitte Bardot. Ah, Brigitte Bardot, mèm avèk ou, ah oui, ben, néna in bon pèsh éran aktièlman la, donk, du kou, eh, ou komans fé pèr demoun, arèt aou. I paré, le sha, lé le gou lapin. É le shien ? Mi koné pa, ma pankor manzé. Le shien, le gou lapin. Trap inn, trap inn, trap inn. Bon, é James, ou pa ni tousèl osi, parske néna Marie. Marie. Marie, ou koné isi, ou ? Ah oui. Hein, mèm si ou la véki bonpé an Égypte laba, ou koné isi. Partou, mi koné touzour isi. Ah. Lé tré shouèt, lé konmsa. Lé bon, alor, OK, alor. Donk, zordi, nou lé pa tousèl ankor parske nou lé akonpagné de Coco, bien entendu. Bonsoir. Hein, bonsoir, Coco. Fidèle au poste. Toujours. Mé bon, koman Coco i di sa, li ? Toujours. Oui. Fo nou gout. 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 É apré, kisa i lé, se mésyé avèk son kaméra la, nouvo venu, nouvo kaméraman, hein ? Oui, bon. Je vous présente Louis. Louis, dakor, voilà. Lé bon, li. Hein, li i koz pa bonpé, li film solman. Non. Koté Louis. Lé bon, Louis. Ce soir, Louis, il est en mode silencieux. En mode silence. Li la fé in vé. Li la fé in vé. Li la fé in vé, hein. Voilà. Mé Louis pa malad, hein. Mé Louis, nou lé kontan ke ou soi avèk nou, hein. OK, Louis, nou rotrouv talèr alor. Bien. Hein ? Lé bon alor, OK alor. Alor, Manu, kosa nou sa fé la ? Eh bien, ma désid de fèr in ti pla nord-africain. Parske touzour, nou néna bann ti pla kréol, bann ti pla kréol, bann ti pla kréol, bann ti pla shinoi, bann ti pla shinoi, bann ti pla shinoi. La Réunion, néna tout relizion, néna tout ras, néna tout koulèr de po, néna tout kozé, néna plin de moun. An plis, lé semèn kréol. Donk, ma désidé de fèr in ti tour vèr l'Afrique du Nord, vèr le Maroc. É se soir, mi fé pou zot in ti kouskous. Dakor. Hein ? Voilà. É kosa ou sa mèt dan le kouskous la ? Alor, le kouskous, na dé zafèr prinsipal, légim. Légim i kui dan in bouyon. Apré, nou néna la viann. Ouais. Donk sa, sé ti merguez, ma déza kui sa. Collier d'agneau. Ouais, ouais, déza pré-kui. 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 Hein ? É l'éléman osi an viann. Le poulet. Poulet. Déza pré-kui. Poulet rôti. Voilà. Et un des éléments qu'il ne faut pas oublier, le couscous. La semoule. Semoule de couscous, grain moyen. Donk, sa déza, sa lé fé. Donk, amoin, mi pran mon grin sèk. Mi fé in ti bouyon avèk in ti épis malin. Sa, ras el hanout. É koman ou di sa, ou ? Ras el hanout. Bon. Ah, ou na laksan an plis, hein ? Ke lé Marokin, Tunizien, Alzérien, lé pardone amoin, mi koz pa arab. Hein ? Chouïa, chouïa. Chouïa. Sa, sé lépis prinsipal du kouskous. Dakor. Voilà. Hein ? Si na pa sa, fé pa kouskous. Ah bon ? L'huile d'olive, toujours, sa lé obligatoire. Obligatoire, bassin méditerranéen, cuisine méditerranéenne, toujours dan l'huile d'olive. Pois chiche. Ouais. Bon, apré, nou néna in ti éléman, in ti konsantré de tomat pou mèt dan le bouyon. Bon, amoin, mi èm bien mèt in ti pé de rézin, de ti rézin sèk. dan le kouskous. Mi koné, néna demoun. Grézin lé pli sèk ki la, ou la mouy ali ? Ben oui, parske kan lé sèk, lé tro sèk. Ah bon ? Fé mariné in ti pé dan dolo, konmsa li gonfl in ti pé, konmsa kan ou manz, lé pli tann. Ah, dakor, alor. Mé sa, mi èm bien. Bon, la, atann, sa, poz in késtion a Julie, moin, la. Par isi, par laba. Sa va, Julie, in kou. Julie, hein, ou rann kont, i fé sèk lo rézin. I fé sèk lo rézin. Non, mé la, la pa fé sèk lo rézin, la fé gonfl lo rézin. É apré, Manu, kosa li fé ? Ben, li fé gonfl lo rézin. Li aromèt dan dolo. Voilà. Lé normal. Li di, oh, lo gou lé méyèr. Lo gou lé méyèr. Lo gou lé méyèr. Voilà. É ankor in ti zépis obligatoir, harissa. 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 Sé in piman. Konmsa ou di sa, ou ? Harissa. Sé in ti piman, ti pat de piman. Sa lé pa mové ditou, ditou, ditou. Sé pa ditou piman kabri, pa ditou, Té aou, té. Sé du piman marokin. Sa lé inpékab. Ok. Voilà, donk, dan in instan, mi fé mon bouyon. Ouais. Toujour avèk ras el hanout, in ti pé de sèl, poiv. Mi fé kui mon ti légim. Fo pa zot i oubli in afèr, sé ke, par égzanp, la kourzèt, li kui bien pli vit ke la karot ou le sélri. Donk la, nou na sélri, tomat, karot, zoignon, kourzèt, brinzèl. Donk, mèt le légim le pli dir pou kui an promié. É ansuit, mèt le brinzèl é le kourzèt. Donk, nou na apépré 45 minit de kuison. Donk, o bout de 20, 25 minit, mèt le kourzèt é le brinzèl. Dakor. Coco, ou la vi ke sé in zorèy intégré, hein ? Ah oui. Li di pa obèrjine, li, hein ? Li di brinzèl. Brinzèl. Li di brinzèl. Bah oui. Sé pa in zorèy, sé in zoréol. É sé moin son profésèr. Sé ou la pran lékol kréol, alor ? Koz in kou kréol, koz in kou. Koman i lé, Manu ? La, James la désèrn amoin mon diplom de kaf rouz. Kaf rouz. Bon, dakor. Kaf salon. Ou la tronpé, ou la kaf salon. Sé in kaf salon. I shanj vit. Dakor, alor, ben, ékout, nou atak la kuizine, mé avan la, James, hein, nou pé pa komansé si nou parl pa in ti pé de samoussa de Bibis. Eh oui, té. Hein ? Ah oui. Julie, ou la gouté ? Ah, lé bon, son samoussa Bibis. Ah oui, Coco, ou la gouté ? Ah oui, tout la gouté. Lé boulèt la, lé ékselan. Ah oui. Samoussa Bibis, apèl ali ninport kan. Alan osi, Alan son garson osi, lé super an kuizine. Banna i fé tout, i fé trétèr, i fé samoussa, nou apèl sa bonbon, nou. I fé bonbon an zénéral. I fé samoussa, nem, bonbon piman, konm nou la di. É osi trétèr osi. I fé manzé. Dakor. Kèl niméro de téléfone, sa ? 06 92 48 54 11. Dakor, alor, lé bon. É mi présiz in afèr, moin lé kuizinié dan in ti établisman a Bagatelle ki apèl Bar Bruno. É éfèktivman, Bibis lé in fournisèr, anfin, de la kuizine ke nou fé. Dakor. Ok, donk si bezoin trouv osi, pé alé shé Bar Bruno, Bagatelle, sa, si zot i vé gout le ti samoussa Bibis, vien koté Bar Bruno Bagatelle. Non, non. É néna mèm plis, hein. Lé pa rienk samoussa Bibis laba, sak ou fé, Manu, i fo dir. Manu i fé tout, li fé de pin kebab, le pin gratiné de boushon, le pin de poulé, le pizza, repa anporté. É kari kréol. É kari kréol. Kari kréol. Zordi ma fé boukané brinzèl é rougay sosis avèk la viann i sort shé V. Dakor. Pa lé grann sirfas. Sa mèm. Mé bon, voilà. Pa lé grann sirfas. É sé pa moin la aprann ali sa, hein. Koté V. Sa li aprann sa tousèl. Mé bon, bon, é nou sa kuiziné, non ? Bah oui, nou komans. Va falloir. Nou sava. Hein ? Alé, nou sava, la, alor. Bon, an kuizine, mi fé mon bouyon. Ah oui, mé la, parske ou va dir amoin konmsa, la, zordi, ou fé pa kui, ou fé de boi ou ? Ben non, normalman, sa lété pou le masalé, sa, mé... Masalé, la fout dan le fon. Ah, aswar, mi fé pa masalé. Masalé, la fout dan le fon. La fout dan le fon, la fout dan le fon, hein. Pétèt va arivé anba, di dan lintrodiksion, ah, tro de masalé, ti masalé, la, lé bon, in pé de kouskous, in pé de kuizine marokèn. Dan lintrodiksion, sa fé masalé. Ben, ékout, dan lé zémision konmsa, i ariv ke néna dé ti kouak, i ariv ke néna toujour dé ti... Zafèr fout dan le fon. Voilà. Zordi, lo kabri, banna koué, la pa gingn trap ali. Exactement. Voilà, voilà. C'est ce que nou va retenir. É pi la, omoin, demoun i koné ke nout introdiksion i fé vréman avan lémision. Ben, omoin, zot i voi vréman ke kan nou koz, i fé pa a la fin, konm détroi. Bien sûr, voilà. Lé otantik. Lé otantik. Lé otantik. Voilà, lé otantik. Sé tronpé, tronpé. Voilà. Voilà. Donk, alé. Bon. Nou sava, alor. Amoin an kuizine. Mé bon, à tout à l'heure. Mi domann si François lé pré. François, ou lé dakor ? Lé bon, la ? Entièrement d'accord. Entièrement d'accord ? Entièrement d'accord. Hein, hein ? Non, non, mais je pense que ce sera très bon. Ce sera très bon. Non, i asir. À défaut de kok masalé, nou nora kouskous. Nou va kok lo kouskous. La kok o kouskous. Vant lé plin. Akoz ou pran tout plin ? Parske ou fine manz samousa bibis. Voilà, manz bonbon bibis. Ah. Voilà. Nora plis pou nou. Ah oui. Nora plis pou nou, hein, si ou vant lé plin. Kisa lo vant lé plin la, out doi ? Ah, moin non. Alor, bon, na in an. Ah, ou zamé out vant lé plin ? Samousa bibis, sé bon, hein. Lé bon, alor. Ah oui. Ok, alor. Bon, mi sa oir Manu, moin, hein. Anvoyé. Manu. Manu, mi oi ou la mèt marmit avèk dolo dedan o fé, la. Ben, donk la, sa sé pou le bouyon, pou kui lé légim. Non, le gaz i shahut in pé, mé... Ouais, mé le fé du milié lé pa tro, tro èkstra, li, hein. Pa tro èkstra. Ouais, ouais. Mé lé pa grav, hein. Ouais, va shofé kan mèm. Va shofé kan mèm, hein. Donk, la, mi fé mon ti bouyon. Sé koi sa, sé ti bouyon la, sé ti... Sa, lé ti bouyon kib, mélanz sa dan lo. Ouais, dé kib de poulé ? Non, non, sa lé inikman légim. Légim solman ? Ouais. Dakor, alor, hein. Donk sa, sé dé bouyon de légim, hein ? Ti bouyon de légim. Oui. I aport in ti plis, in ti pé de gou. Pa tro salé. Donk la, nou néna omoin 4 lit de lo. Donk la, mi mèt troi ti bouyon. Sa, sé lé zobèrjine. Brinzèl. Brinzèl. Tousa ou sa ? Ti brinzèl ou... É, out ti kouto lé koup bien, ouais. Ah, bah, i fo. I fo in bon kuizinié, i fo li néna in bon zouti. Tout bon ouvriyé i doi avoir bon zouti. Ah. Mé la, mi koup sa. Ah, mi koup sa parske sinon le brinzèl, li oksid vit. Ah oui, li oksid vit, li, hein. Donk, fé revenir, donk la, sa mi fé revenir le kolié d'agno. Ouais. Mé solman pa pou kuir antièrman. Zis revenir konmsa, alor, hein. Zis revenir. Sa fé revenir koi, a luil d'oliv, la ? A luil d'oliv. A luil d'oliv, hein. A luil d'oliv. Ouais. É apré, nou tir lagno. Ouais. Li mèt le bouyon an plas avèk de lo, lé zépis, lé légim. Konmsa, li kui dan le ji de kuison lagno. Dakor, alor. Bin, mi revien apré, alor, hein. Ah, tu mets aussi un peu de tomate fraîche dedans. Oui, oui. Ouais. Fo le bouyon lé du gou, fo lé dé légim. Oui. An fèt, sa, le kouskous, lé vréman in pla konplé, konplé, konplé. Ouais. Na légim, na in pé fékilan, avèk la semoul, na la viann. É sa, sa lé in pla mièt d'or. Ça y est, ça revient bien, là, les colliers de... Ça revient bien, ça revient. Ça revient, ça revient. Mais pourquoi tu pars ? Alors, l'agneau revient et toi, tu pars. Sa mèm, mèm. Donk la, lagno lé bien rousi. Ouais. Et là, tu l'enlèves alors, hein ? La, mi rézèrv. Jeanne, seulement comme ça, l'agneau, il revient. Bah, si li revien, vien, vien, li. Sa va. Moin, mi èm la viann. Li èm la viann, ouais. Fine vi. Épi moin té vé si Kanal Austral, mi èm la viann. Mi èm, mi koné, mi koné, mi èm sa, mi èm sa, mi èm sa, mi èm sa. Bah, légim, pa tro d'afèr, alor. Si, si néna dedan, ma manz dé bout, sé pa karot, sé pa, kosa i di, sèlri, Manu ? Navé. Navé, navé. Mé navé, la, mé défoi, na pi osi, hein. Ouais, navé, na pi. Talèr nou va di sa, navé, na pi. Ou gingn mèt sèlri, ou gingn mèt sèlri dan le couscous. Ah. Mé pèrso, amoin, mi èm pa, sé... Mi té koné, sé pou sa moin la di sa, mi té koné, parske... Mé ant nou, navé, la, sa, mi mèt pa. Sa, pou gou ditou, sa, bien. La poin gou, mé dékorasion, lé parèy, pèrsi dan kari. Koman ou di toultan, pèrsi dan kari. Pèrsi dan kari, i sèrv pa rien, i sèrv la dékorasion. Voilà, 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 hein. É la, Manu, la, li la romèt de lo, son bouyon, dan sèt sos-la. Dan luil d'oliv. Dan luil d'oliv. Voilà. É la, apré, ou sa rajout tout bann légim dedan. É la, moin, mi komans mon bouyon. Ou komans out bouyon la, apré, hein. Voilà, hein. Lé kolié d'agno, ou la rotiré. Voilà. Té, James, ou pé kroir in afèr konmsa, mé sa, in koz kréol avèk lé zorèy konmsa, té. Eh, sé moin son profésèr. Ah, ou la aprann ali ? Oui, ninport kosa ou domann ali an kréol, li va réponn aou an fransé pétèt, mé li konpran tout sak ou di é li réponn an kréol osi. Zot ékout pa ali. La, mintnan, Sé koi sa ? Ras el hanout. Ras el hanout. Ah, moin, mi mèt in ti pé dan le bouyon, i donn le gou. Ah bon ? Ah, in ti pé, bon ti pé alor, hein ? Sé in ti pé. Ah, sa sé in ti pé, sa, sa sé in ti pé, sa, alor. A La Rényon, sa sé in ti pé. Ah bon ? Ah bon ? Lé vré ke moin, konm mi di, mi ariv 6 èr, mi ariv la 7 èr. Voilà, voilà, voilà. Ah oui, ouais. Sa, sé pa moin, lèr kaf, sé konm in lèr shinoi, ou mi sé pa kosa, mi koné pa, big up bann shinoi osi. Konm mi di, mi ariv 6 èr la, mi ariv la 7 èr é dmi. Ah, bah oui. Travay parèy. Mé sé sak i fé partikilarité. Ouais, voilà, voilà. Voilà, voilà. Mi shanj pa. Eh, kosa ou la rajouté dedan, ou la pa di amoin rien. Gro sèl. Ah, du gro sèl, hein. Gro sèl. Pa tro, hein. Pa tro de gro sèl, alor, hein. Non. Voilà. Dé pinsé de gro sèl sufi. Sufi. Ouais, ouais. Bon, alor. É ou gingn koz in ti pé zarab, ou ? Ah, si ma di in mo zarab la, ouais, ziska zot tout i kour, i kit la, i fout lo kan. Parske Nicolas. Manu, li koné bien. Vien ou, vien ou. Ou koné ou ? Chouf. Asma. Chouf, chouf. Allahu Akbar. Koman ou di koi ? Chouf, i di regarde. Ah, sa sé an koi sa ? Arab. Arab sa alor. Ah, moin, an arab, mi koné rienk, koman i di ? Ashmia ? Té, mi koné pa. Shukran. Mi rapèl, pitin, moin, mi koné, hein ? Hein ? Shukran. Ah. Di mèrsi. Dakor. Sa in boug la travay in tèks. Non, ah, non, non, ah, ouais. Moin, mi koné Bismillah. Sé koi sa ? Dieu bénisse. Ouais, ouais. Le Seigneur soit avec vous. Voilà. É mi fé in ti sali Daniel Thomas, ke mi èm bien, Daniel Thomas, é sa fami, sé zanfan, Samuel Thomas. James i pans azot. Lé bon. Inkièt pa, mi èm azot. Lé bon, alor, ok. Mi èm osi, moin. É ma fé in ti koukou a nout Samuel osi, ke mi koné bien, parske Samuel Moine, kamarad amoin. Ah, sak i koz si radio ? Oui. É zot lé dan ma kuizine, la. Ou koné, moin lé fan, hein. Moin lé fan. Samuel Moine. É, atann, arèt pous amoin. Ah, sé bon, ou vé batay, koi ? Mé bon, li fé in pé la grèv, li koz in pé tout zafèr. Oui. Hein, n'est-ce pas, François, hein ? Samuel Moine. Oui. Ah oui. Samuel Moine, in zour, la fé kroir anou ke li té fé in grèv de la fin. Alé oir té ramadan. François. Li gingn imit ali, moin, si ou vé. Imit in kou Samuel. Écoutez, ce que je vais vous dire aujourd'hui, c'est que la politique, sa fé shié demoun. Sa mèm, bon, koupé. Koupé. Manu, Manu, bon, atann, fé la, koi, laba, banna lé antrin fé lé clown. Oui. La. Bon, voilà. Ma mèt, konm ma di talèr, ma mèt légim dir, karot, navé, zoignon, in ti bout d'obèrjine. Et là, tu laisses cuire un petit peu d'abord. Ouais, mi lès kuir, voilà. Apré, mi rajout kourjèt, brinjèl. D'accord. Voilà. Mais j'ai vu que ton feu, là, il est pas gros, hein. Un feu doux, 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 non ? Non, mé sé in bouyon, sé in bouyon, donk in bouyon, sa kui dousman. Ouais, voilà, dèk lé sho, lé bon, parske apré, le zafèr, li désharm. Li désharm. Donk, fo pa. D'accord. Voilà, fo li kui dousman, gard, mé François, avèk in ti fé konmsa, kèl èr nou sa manzé ? Kan sra kui. Kan sra kui ? Oui, kan sra kui. Mé sa pran in tan pou kui. Mé nou lavé déza lé samoussa bibish. Ah, bin oui. Hein, ke la pèrmèt de tenir. Hein, François, mi sa mont aou in boug la, i apèl Ti Kaf. Hein, Ti Kaf. Oui. Hein ? Ouais. Gard la, Ti Kaf, apré, hein. É ou koné la partikilarité de Ti Kaf, hein. Ti Kaf, li fé bonpé zafèr. Mé, oua, gard koman li pèz son boush la, ou la vi ali la ? Ah, li pèz son boush. Hein ? Hein, fé anou in ti zafèr. In ti sat in pé an rir. Ah, sa, in sat an rir. Sa, in ti sat. In ti shien. Ah, le shien kroizé avèk le sat. Le shien kroizé avèk le sat. Le shien kroizé avèk le sat. Sa, dan la marmit. Sa, ah, i resanm ti shien, i apiy ti, ti marmay. Ouais, kan le shien i mord. Ouais, sa, zanimo, mé na la fé, ou gingn bien fé ou loto. Loto. I gingn fé sa ? Moto. Moto ? Moto. Moto, mé sa, mé sa. Atann. Alé, voyons, amoin, mont dési. Ali apiy anbriyaz, ali apiy anbriyaz, tout lé, moin, non, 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 la dernièr foi, François, li gard amoin pasé an Porsche. Avèk mon Porsche Cayenne. Ébin, ali osi, li imit amoin parèy, ali. Li imit konmsa. La pi lésans. La pi lésans. La pi lésans. Samoussa bibish, sa lé bon. É bon, alor, hein. Bon, bin, ékout, hein. Le bruit de la Porsche, c'est pas mal. C'est pas mal. Ouais, bien. D'accord. Eh, 125. I donn anvi d'acheté in Porsche. 125 ? 125. Parèy, la pi lésans. La pi lésans, sa, sé in cross. In 125 cross. Ah bon, cross. Sé in 4 tonn, non ? Sé in 4 tonn. Avèk de l'huile. Mé bon, alor, ok, alor, mé talèr, nou fé in ti pé d'zot zafèr pou nou. Talèr, nou fé in ti zafèr. Talèr, hein ? Oui. Talèr, nou fé shoval. Nou fé shoval. Parske ou fé shoval osi, ou ? Pa li, pa li, pa li. Pa shoval. I resanm pa. Koupé, koupé o montaz, koupé. Voilà, koupé o montaz. Bon, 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 bon. Bin, Manu, lé bon, sa avans, in ? Sa avans. Sa avans. Si zot lété pa dan la kuizine pou fé la moto, pou fé, li avansré pli vit. Bon, la, sa sé le grin de kouskous. Oui. Alor, normalman, le grin de kouskous, i kui dan in kouskousièr. Oui. Mé ma poin de kouskousièr. Donk, ma pri in grin an boit. Ouais. La, zot i trouv sa dan lé rayon supermarché, rayon sèk avèk le ri. Ouais. Et puis tu rajoutes de l'eau chaude avec ? Alor, oui. Mé la, ma rajout mon ti bouyon avèk le ras el hanout, tout sa. D'accord, ok. Konmsa, déza, i donn in ti gou a la semoule. Ah, d'accord, ok, ok. Salé. É ou voi le grin, i doi pa kolé. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Donk, i fo le mouyé zis degré, avèk in bouyon bien sho. Une foi le grin la absorbé le bouyon, ou égrèn a la fourchèt é ou rekomans. D'accord. Voilà. Hein ? C'est pas très compliqué, mais faut un coup de main, hein ? C'est pas très compliqué, mais seulement faut bien veiller à pas trop mettre de l'eau. Pas trop mettre de l'eau, hein ? Pas trop mettre de l'eau. Bon, ok. Pas de bouillon. Et après, bon, réchauffe le grain, mèt in ti bout de beurre dessus, é, enfin, ouais, ouais, kan madam va manzé, lé bon, ok, alors. I remèt le bouyon sho dessus, donk i remont an tanpératur. D'accord, voilà. Ok. Et là, c'est tes raisins que tu as mouillés. Sa lé mé ti rézin, sa lé raisins secs que tu as mouillés pour les faire gonfler un petit peu, hein. Ah, moin, mi èm bien. Mi koné ant le Maroc, la Tunisie, l'Algérie, nana i mèt rézin, nana i mèt pa, machin. Bon, amoin, mi èm bien. Donk, kom mi kuizine, mi mèt. D'accord. Voilà. Ok. Ou mèt généreusement, hein ? Oui, mé la kuizine, sé zénéré. Fo pa mèt in ti guiguine, in afèr la ou, non, i fo èt zénéré. Sé bon ? Vien oir moin, moin na mon ti kaz dan lé o. Larzan moin la poin, na manzé kari ti mizo. Inkièt pa si laprémidi i fé tro sho. Na basin sèk, lé in pé pli ba, na basin ron. É na basin bèf, nou va mont la rout dé o. Na ramas gouyavié, na bat karé dan santié. Vien oir moin, moin na mon ti kaz dan lé o. Larzan moin la poin, na manzé kari ti mizo. Inkièt pa si laprémidi i fé tro sho. Na basin sèk, lé in pé pli ba, na basin ron. É na basin bèf, nou va mont la rout dé o. Na ramas gouyavié, na bat karé dan santié. Bagatèl, Bagatèl, la mèm mon kartié, moin lé né Bagatèl, Bagatèl. La mèm mon lonbril lé antéré Bagatèl, Bagatèl. La mèm mon kartié, moin lé né Bagatèl, Bagatèl. La mèm mon lonbril lé antéré. Vien oir moin, moin na mon ti kaz dan lé o. Larzan moin la poin, na manzé kari ti mizo. Inkièt pa si laprémidi i fé tro sho. Na basin sèk, lé in pé pli ba, na basin ron. É na basin bèf, nou va mont la rout dé o. Na ramas gouyavié, na bat karé dan santié. Vien oir moin, moin na mon ti kaz dan lé o. Larzan moin la poin, na manzé kari ti mizo. Inkièt pa si laprémidi i fé tro sho. Na basin sèk, lé in pé pli ba, na basin ron. É na basin bèf, nou va mont la rout dé o. Na ramas gouyavié, na bat karé dan santié. Bagatèl, Bagatèl. La mèm mon kartié, moin lé né Bagatèl, Bagatèl. La mèm mon lonbril lé antéré Bagatèl, Bagatèl. La mèm mon kartié, moin lé né Bagatèl, Bagatèl. La mèm mon lonbril lé antéré. Bouzé la, dansé, bouzé, la dansé, konmsa la. Tout sa, ti ka. Donn ali mèm. Hé, hé. Tout sa, tout sa, tout sa. Bagatèl, Bagatèl. Mon kartié, moin lé né Bagatèl, Bagatèl. La mèm mon lonbril lé antéré. Lavé in dimansh, moin té apé roulé lo mon bisiklèt tayé. Moin zèn in ti fanm ki té apé marsé, moin di ali monté. Li mont lo mon kat, li trap mon gidon, moin komans pédalé. Anou alé, anou alé, anou alé, ziska mon larou fine dégonflé. Ansanm ! Lavé in dimansh, moin té apé roulé lo mon bisiklèt tayé. Moin zèn in ti fanm ki té apé marsé, moin di ali monté. Li mont lo mon kat, li trap mon gidon, moin komans pédalé. Anou alé, anou alé, anou alé, ziska mon larou fine dégonflé. É sa, lavé in dimansh, moin té apé roulé lo mon bisiklèt tayé. Moin zèn in ti fanm ki té apé marsé, moin di ali monté. É madam, li mont lo mon kat, li trap mon gidon, moin komans pédalé. Anou alé, anou alé, anou alé, ziska mon larou fine dégonflé. Ansanm ! Alé monté, ponpé, ponp larou madam, ponpé, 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 ziska gran matin li ponpé. Alé ponpé, ponp larou madam, ponpé, é ponpé madam, ponpé, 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 ziska gran matin li ponpé. Lo la montan, moin di ti madam ki lèr pou désann. Li di amoin garson, ankor pli dan fon, ankor pli divan. Moin di ali madam, ankor pli divan, sa li fo distans. Li di amoin apré, di mon garson, ti a dégonflé, ma ponpé. Lo la montan, moin di ti madam ki lèr pou désann. Li di amoin garson, ankor pli dan fon, ankor pli divan. Moin di ali madam, ankor pli divan, sa li fo distans. Li di amoin apré, di mon garson, si a dégonflé, ma ponpé. Alé ponpé, ponp larou madam, ponpé, ponpé madam, ponpé, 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 ziska gran matin li ponpé. Alé ponpé, ponp larou madam, ponpé, ponpé madam, ponpé, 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 ziska gran matin li ponpé. Alé ponpé, ponp larou madam, ponpé, ponpé Jean-Claude, ponpé, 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 ziska gran matin li ponpé. Alé ponpé, ponp larou madam, ponpé, ponpé madam, ponpé, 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 ziska gran matin li ponpé. Alé ponpé, ponpé, ponpé madam, ponpé, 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 ziska gran matin li ponpé. Alé ponpé, ponp larou madam, ponpé, ponpé madam, ponpé, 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 ziska gran matin li ponpé. In ti big up Marie-Victoire. Victor. Hey, hey. Piment TV, Kanal Austral. Yes. Bon, alon fé la kuizine avèk Manu, sété la, parske... Alors, Manu, t'as déjà mis tout dedans, là, hein ? Voilà. On va mettre, pendant qu'on faisait de la musique, toi, tu as tout mis dedans, hein ? Voilà. Tous les légumes. Ouais. On va mettre le poulet pour réchauffer. Hein ? Les merguez aussi. Les merguez aussi, t'as mis à l'intérieur et tout ? Oui, oui, pour réchauffer. Pour réchauffer, alors, hein ? Ouais, pour réchauffer. Normalement, on grille le merguez à côté, ensuite on sert dans le plat. Ouais. Et là, t'as mis le merguez dans le bouillon ? Le poulet, pareil, mais comme, va réchauffer. Va réchauffer. Voilà, va réchauffer. Donc voilà. Ouais. Là, il réchauffe tranquillement, lé pratiquement fini. La semoule lé sho. Donc, dans un petit instant, alors. Dans un petit instant, mi drès é... É la, j'ai vu que tu avais, enfin, sa koz in kréol. Moin la vi ou lavé larisa talèr la. Larisa, sé poukoi ? Sé pou... Alors, larisa, ouais. En fait, quand on met la semoule, ouais, dans l'assiette avec le légume, la viande, ouais, on tire un louche de bouillon, ouais, on mélange une petite cuillère d'harissa dans la louche bouillon, ouais, et on verse sur le plat. D'accord. Voilà. Donc c'est pour pimenter la chose ? Voilà, c'est pour pimenter la chose. D'accord, alors, ok. On va voir ça tout à l'heure. On va voir ça tout à l'heure, alors. Apré, ah, non, la, on komans la, mé apré, ré minèr. La min dan la min, nou dé, nou na gard léspoir. 15 zour dovan Bondié, la di oui pou létèrnité. Té mon ti bébé, mon vi lé dan out bra. Kan ou di amoin sa, mi san moin gayar. La min dan la min, nou dé, nou na gard éspoir. 15 zour dovan Bondié, na di oui pou létèrnité. 15 zour dovan Bondié, na di oui pou létèrnité. Avèk ou, mi voudré alé pli loin, mé i fo bonpé kouraz pou afront le dèstin. Inkièt pa, mon kafrine, moin lé touzour la. Linion li fé la fors, sa mèm nout pli gran sekré. Té mon ti bébé, mon vi lé dan out bra. Kan ou di amoin sa, mi san moin gayar. La min dan la min, nou dé, nou na gard éspoir. 15 zour dovan Bondié, na di oui pou létèrnité. Té mon ti bébé, mon vi lé dan out bra. Kan ou di amoin sa, mi san moin gayar. La min dan la min, nou dé, nou na gard éspoir. 15 zour dovan Bondié, na di oui pou létèrnité. 15 zour dovan Bondié, na di oui pou létèrnité. Té mon ti kafrine, fo pa oublié. Ziska prézan, ou mèm lété la pou moin. Mi dor pi la nuit afors maziné. Omoin lé kontan, mi vé pi ou larg mon min. Malgré nout fami té yèm okipé, bon, nou la débat pou ariv ousa nou lé. Batay pou nout lamour nou la konèt. Zordi nou lé ansanm, nou kas pi la tèt. Té mon ti bébé, mon vi lé dan out bra. Kan ou di amoin sa, mi san moin gayar. La min dan la min, nou dé, nou na gard éspoir. 15 zour dovan Bondié, na di oui pou létèrnité. Té mon ti bébé, mon vi lé dan out bra. Kan ou di amoin sa, mi san moin gayar. La min dan la min, nou dé, nou na gard éspoir. 15 zour dovan Bondié, na di oui pou létèrnité. 15 zour dovan Bondié, na di oui pou létèrnité. 15 zour dovan Bondié, na di oui pou létèrnité. 15 zour dovan Bondié, na di oui pou létèrnité. 15 zour dovan Bondié, na di oui pou létèrnité. Mèrsi. James ! Mon nouvo morso. James, sa, donk, sé in morso de ou mèm sa, alor ? Ah oui, sa sorti bientôt. Mé sé pa ke sé in morso de tann repiké. Non, non. Ah non, sé in morso vréman. Sé le nouvo, sa sorti, lé avèk le studio inprovisé. Ah bon ? Big up Yanis, Gladys, Océane. Voilà, tout la bann, tout la fami, ouais, tout la bann. Voilà. Melrick, Tonton Patrick, à la batterie. Sa, sé mon proshin. La, lé an studio an se moman. La, lé an studio aktièlman. Ouais, sa kartone, se morso-la. Ou kroi, ou ? Ah oui, ah, ou, kan ou di in afèr la, ou kroi sérié, ouais. Bien sûr, mi koné, moin. Sa, sé mon nouvo morso. Sa, sé bann morso i marsh, sa. Ah ben, amoin touzour, la, lé love, la. La, lé zafèr lé love. Lé love, la. Ouais, bien sûr. Ok. Ma rod in moun pou fé le clip. Parske mi tournra pa par moin mèm. Ouais. Va oir amoin in pé dedan. Ouais. Mi tournra pa par moin mèm parske i fé tro kozé. Mi èm bien, moin, kan i koz, moin. Ouais. Mé koz pou dir bon afèr. Ah bon ? Oui. Parske néna in pé moun i koz si ou. Ah, néna demoun i koz. I fo lès azot kozé. Big up, sé Gaël. Big up, sé Gaël, ouais. Sa mèm, ben, non, néna demoun i koz. É kontinié koz dan mon do, va fé de la konpani a mon... Swa koupé o montaz, bip, gingn mèt in bip. Ah, mi koup pa sa, moin. Ou la bien, moin koup in afèr. Toultan li koz tousèl. Hein. La, ou koz avèk ou sanm li. Lé bon. Kontinié koz dan mon do. Mé li lé dan mon do mèm, li. Ben, lé bon, alor, ok. Ben. Donk, konbien, proshin morso ? Ah, le tit, proshin morso, li apèl Pou létèrnité. Pou létèrnité. Ouais. Très prochainement, là. Très prochainement, ouais. Sur Piment TV, Kanal Austral, bien entendu. Ah, toujours l'exclusivité Piment TV, Kanal Austral. D'accord. Exclusivité. Lé bon. Mi moukat pa lézot, mé arèt, té, asé fé shié amoin, non. Ah, mé té, non, eh, arèt boykot demoun, té, lé gaté, kosa fé la. Fé in produi, Jean-Claude, konmsi kan ou fé in kaz, toudinkou, néna in boug i sort tèr ba, non, lé pa bon, lé sesi, lé sela, na fé, oh, arèt in pé èk sa, lé gars. Arèt in pé, kalm azot in pé, respir, respir. Gard anlèr, imazine Bondié. Arèt in pé. Zot i boykot demoun, zot i nafèr, parske, koi, si mon linz, néna in ti mark, in ti zafèr. É ou la pa sit pèrsone, ou la, hein ? Non, pa sit pèrsone, moin, mé mi sit pa pèrsone, ah. Non, ma pa pèrsone, ma pa pèrsone a sité, ou koné koi ? Kan ou di in afèr la, sak i san li vizé la. Li koné, li. Li pran pou li ? Li pran pou li, pran, bin, lé gratuit. Lé gratuit. Lé konm in bonjour, lé gratuit, nou partaz. Si ti vé pran pou toi, ti pran. Lé bon, la. James Adam, toujour la. É mi sera toujour la. Oubli pa. I shanzra pa. James Adam, oubli pa. Voilà. Si Piment TV, Kanal Austral, mi sera toujour la. Lé bon. Bin, nou kontinié la kuizine parske nou sa fé la kuizine. Alé, alon fé la kuizine. Alon fé la kuizine, alor. Bin, mi sa fé kui sivé tang, la. Alon. Non, mé la, li lé pa la, li lé an trin fé. Ah, tro tar, domaz, domaz, domaz. Domaz. Proshèn foi. Proshèn foi. Mé bon, alor, hein. Semèn proshèn. Ok, hein. Scaf, mèrsi bien. Bon, pa de problèm, nou mèt ansanm. Fé la mizik in ti pé é mèt ansanm. Big up. Lé bon, big up alor. Big up Kanal Austral, Piment TV. Lé bon alor. Hein, talèr la, nou la vi koté fé le shat. Ouais. Fé le shien. Le shien. Koté fé loto. Loto. Moto. Moto. Mé kosa ou fé ankor konm imitasion, ou ? La, pou imité in ti pé, dizon, loto, kamion. Kamion osi ? Kamion, koman i fé ? Bann 32 tonn, sa trap kann dan le... Konmsa. Ah bon ? Hein. Sa, i fo ankor la fors, mé gramoun i vièyi, i gingn pi fé tout. É zom politik, fé in ti pé sa. Non, pa, pa, sa, zam fé sa, non ? Pa tro bien. Alé, fé zom politik. Koman i lé, zom politik ? Bonjour, ici Antoine Lacône, c'est le député maire du Tampon. La ville au mille et une ronds-points. Je suis toujours là. Et voilà. Big up, Piment TV. In ronpoin la pous pandan in, non, le ronpoin té la, mé solman, in pié sandal la pous, pandan in nuit, in pié sandal la pous dan in ronpoin. Ma touzour éséy konprann sa dopi mi lé pti. Lavé in ronpoin la, la ma pasé. Kan ma pasé landomin, lavé in gro pié sandal o milié. Koman ou la fé sa ? Sé la mazi, sa. Oté, ah, ou kontinié fé la mazi. Demoun i èm osi, de tout fason. Ouais. Eh, big up pou mon mèr osi, hein. Ouais. Maurice Duroncel. Lé bon. Nou i èm aou. Hein. Lé konmsa, nou i èm tout nou. Voilà. Mé solman, konm di banna, mi kras pa dan mon pla manzé. Big up Maurice Duroncel. Sé pa in ti pé la politik ki t'an fé la ? Non, ah ben, pa ditou. Pa ditou. Pa ditou. Sé zis in remèrsiman a kèlkin ke li èm bien. Voilà. Voilà. Nou remèrsi tout demoun, nou. Lé bon, alor. Bah oui, nou remèrsi aou osi, Jean-Claude. Lé bon osi, alor. É Julie osi. Ok. Lé bon, mé mi sa voir Manu, moin, parske Alé voir Manu. Manu i kuizine laba, la. Ah, voyé. Manu, i avans, i avans. I avans. I avans. Eh, banna dé laba, té, i koz, i koz, i koz, i koz, i travay pa ditou, hein. La mèt aou tousèl zordi fé la kuizine. É sa, sé térib. Sé térib. Sé térib. Ouais. Non, non, alé, in ti kar d'èr, lé bon. Dan in ti kar d'èr ? Ouais. Lé bon, alor, ok. Bon, ben, alé, boir in kou. Ou boir pa ? Non. Fini lalkol, alor. Fini lalkol. Arèt la rak. Arété, koupé. Koupé la rak. Koupé dirèk. Hein, dakor, alor. Mintnan, ou boir koi ? Bière sans alcool. De l'eau. Oui, sa, sé bien. Café, de l'eau, du thé, bière sans alcool. Pas de coca, pas de affaires là. Boisson gazeuse sucrée. Dis-moi, tu as perdu combien de kilos en combien de mois ? 26 en 4 mois. 26 kilos en 4 mois ? Ouais. Et tu me dis seulement à cause de l'alcool que tu as arrêté ? Non, pas que à cause de l'alcool. Ma koup osi in pé le kari, tout sa. Mais seulement manger, boire, alors. Pas de sport, rien du tout ? Non, pas pour l'instant. La fo mi repran. Ah bon ? Ouais. Seulement dans ton régime alimentaire ? Ma manz céréales pendant 4 mois. 4 mois manz céréales ? Ouais. In kuizinié. Mi ador sa. Ah bon ? Mé mi kuizine pou zot, mé, ah, moin, mi gout, voir si lé bien salé, lé bien pimanté, mé sé tou. Dakor, alor. Voilà, sé tou. Mé bon, nou di tout le moun, sé la vi de mégri, ben, déza, oui, in arèt la rak. Arak, sel, parske rétention d'eau, hypertension, pas bon. Plus tout l'huile. L'huile aussi. Ah oui. Ouais. Kan mi oi bann dalon pou fé la kuizine la. Ah, té, mé tro de l'huile, tro, tro, tro. Hein, hein. Tro. Trop d'huile, trop de sel. Ah oui, trop d'huile, trop de sel. Ça, c'est typique chez nous, ça. Ah ouais, sa, fo banna i korij sa, parske la, momon, ah, néna bonpé maladi à cause de ça. Ouais, ouais. Sa i atak le kèr dirèk, hein. Bah oui, ouais, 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 ouais. Bon, alé, bon, alor, Manu, tout à l'heure, alors. Donc, bah, dans 15 minutes, lé bon. Dans 15 minutes, alors. Mé bon, alé, ouais, in kou banna sa tann fé laba, alor. Ah. Mé bon. Sé pou amizé. Ouais, mèm ti kaf. Nou la froi. Kosa ou tann fé ? Nou la froi. Alor, ma di alim in ti fé, parske promié foi le fé lé isi, a pa soi gingn pa alé a koté la. Mé parske toultan fé, nou fé. Ah, ben oui, bien sûr. Ah. La, ma pa gingn shof in pé, moin, la. Jean-Claude, ou boir in van. In van. In van. In van. I fo in van pou alim le fé ? Ti ou souf dedan. Parske ou koné, ou kan i souf la, tout la fimé i bat dan la figir. Ah bon ? Apré, moin osi va pléré, banna va domann amoin si moin na sagrin. Ah bon, hein ? Ouais, ouais. Ah bah. Di konmsa, fo pa kroiz, la di, fo pa kroiz de boi kan i alim de fé. Mé kroiz pa. Sé mèm. Kosa la arivé ? La ariv in afèr ? Non, non, sa alim de fé. Mon Dieu seul, la vann tro de fé isi, la. Komans, komans. Komans. É i nèj, i nèj. I nèj. Hein ? Sé, gard marmay la, kosa la fé. Ouais. La fine ariv a Paris. Ah oui. Oui, poukoi na pa ki marmit konmsa, tiens la ? Alors, ben, c'est pour faire un style. Un style ? Un style. Ouais. Un style. Ah, ou tiens, mé poukoi la ti marmit la, san li asanblé konmsa ? Parske néna marmay té fé in big up a koté in paké marmit. Oté, ben, lé pa komin. Ben non. Bah, moin osi, mi sa fé in koukou. Alé, ben, fé lo ti tour, alor, koté in paké marmit. Alor, ben, koukou a tout lé pèrsone ke ma la kroizé, dakor ? Ben, bon, ma oubli in pé zot prénon, mé mi koné osi ousa, ben, ma la vi azot in ti pé. Oui. Donk, ben, mi fé azot in gro bizou é mi di azot a la proshèn é pétèt, ben, mi atann azot pou fé in kuizine avèk moin, avèk plézir. É la, ou tourn dan tou lé sans konmsa, sé in stil. Non, mé vas-y, fé ton mésaz, alor. Ben, bizou, té néna in ta demoun pou fé lo gro big up. Alor, ben, bizou, fé in bizou groupé, non ? Mi fé in bizou groupé a tout lé pèrsone ke ma la rankontré, tout lé pèrsone ke la ni salu amoin shalorèzman, et cetera. Ben, mèrsi azot é mi fé azot in gro bizou. É mi di azot a la proshèn é pétèt a la proshèn avèk nou an kuizine, é voilà. Ce fut un plaisir d'avoir rencontré azot et d'avoir discuté avec zot. Et ben voilà. Ouais, bon, alor, ok. À la prochaine. À la prochaine. Bye bye. Bon, ben, atansion, fé tonm tout sé marmit la, hein. Tonm pa sa. La vi dan lé o, sa moin la touzour rèvé. Laba dolo lé fré, i fé bon alé rèspiré. La vi dan lé o, sa moin la touzour rèvé. Laba kan i fé fré, i fé bon alé sof lo fé. La vi dan lé o, sa moin la touzour rèvé. Laba dolo lé fré, i fé bon alé rèspiré. La vi dan lé o, sa moin la touzour rèvé. Laba kan i fé fré, i fé bon alé sof lo fé. La vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh, la vi dan lé o, nou san nou pi pré Bondié. Oh, la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh, la vi dan lé o, nou fé viv la libèrté. 6 èr gran matin, solèy la fine lévé. Dan somé abitasion, mi antann zoizo bélié santé. 6 èr gran matin, solèy la fine lévé. Dan somé abitasion, mi antann zoizo bélié santé. Oh, la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh, la vi dan lé o, nou san nou pi pré Bondié. Oh, la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh, la vi dan lé o, nou kri viv la libèrté. 6 èr. Dan somé abitasion, mi antann zoizo bélié santé. Si in zour i fo mi kit la vi dan lé o, èk progré si mon kèr, oui, pardonn amoin si mi plèr. Si in zour i fo mi kit la vi dan lé o, èk progré si mon kèr, oui, pardonn amoin si mi plèr. Oh, la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh, la vi dan lé o, nou san nou pli pré Bondié. Oh, la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh, la vi dan lé o, nou kri viv la libèrté. Oh, la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh, la vi dan lé o, nou san nou pli pré Bondié. Oh, la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh, la vi dan lé o, nou san nou pli pré Bondié. Oh, la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh, la vi dan lé o, nou san nou pli pré Bondié. Oh, la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh, la vi dan lé o, nou san nou pli pré Bondié. Bondié la-o, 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 Bondié la-o. Alor, Manu, donk sé pré la, in ? Là, c'est prêt. Là, c'est prêt, là, tu vas présenter comme ça. Tout est chaud. Hein ? Donc là, on a merguez, volaille. Merguez, collier de mouton, le collier de mouton, le poulet. Poulet. Harissa. Et la semoule de l'autre côté. La semoule, ici. Voilà. É marmit légim. Marmit légim. Laba dolo lé fré, i fé bon alé respiré. La vi dan lé o, sa moin la touzour émé. Sé sho. Laba kan i fé fré, i fé bon alé sof dofé. Oh la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Voilà. Oh la vi dan lé o, nou san nou pli pré Bondié. Oh la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh la vi dan lé o, nou pou viv la libèrté. Alors, Manu. Voilà. Petit couscous. Tranquille. Semoule avec petits raisins. Légumes avec ras el hanout, pois chiches, carottes, brinjèl, tout zafèr. Ti poulé, kolié d'agno, merguez volay. Azot de zoué. Et ça, c'est le ti piman. Et ça, c'est harissa. Harissa. Koman i di sa, ti piman ? Ti piman, harissa. Koman i di ? Ti piman. Hein. Le ti piman rouge. Piment TV, ah bon. Piment TV. D'accord. Harissa. Voilà. Voilà. Ok. Ben, bon appétit, hein. Ah ben oui. Allez, ben, on va manger, hein. Ah oui. Oula, lé for, hein. Ah ben, kom i gard sa la, la, momon, oui, ma. Ben, bon, ben, alon manzé, alor. Alon manzé. Sinon, si li aglomèr in pé, kas bann ti bout a la fourshèt ou pas an dsi konmsa. Voilà. Ah, répon amoin an arab, mi èmré bien. Koman i di bon appétit ? Koman i di bon appétit an arab ? Bon appétit. Bon appétit an arab, koman i di ? Ah non, ça veut dire bonne santé, si tu veux. Ah bon ? Tu prends quelque chose, tu sens sartène. Sartène. D'accord. Deux petits vins marocains. Donc, c'est du vin marocain, alors, hein ? Voilà. Bon, on va goûter sur le vin marocain. Un gris. Ça, c'est un vin qui est très, très connu, c'est un vin gris. Lé rar, le gris, hein ? Et ça, les vins rouges. Les, des vins plein de soleil. D'accord. Ok, ben, on va bien goûter ça, hein. François, à boire avec modération, bien entendu. Ah, bien sûr, bien sûr. Toujours. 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 Faut inviter modération, hein. Ah, ma rod in Boulaouane, ma vi in Sidi Ibrahim. Sidi Ibrahim lété in pé shèr, mé sinon, Boulaouane na poin. Donk, ma trouvé vin marokin, couscous originaire du Maroc. Non, mi pans, hein. Donc, là, c'est le vin qui va avec, alors, hein ? C'est le vin qui va avec. C'est le vin du pays d'origine. Voilà, ok. En tout cas, vin gris, ouais, ça, c'est une affaire Madagascar, tout plein. Li di amoin, le bout lé gro. Mi di ali, non, lé fin. Gard sa. Ti pé la mèm, ou manz ? Li gout dabor, apré li repran. C'est un début, ça. Voilà, c'est un début. Mé bon, alors, ok. Oui, mais ça va avec le cuillère. Alors, Coco, il y a ma sauce. Mais il faut bien mouiller la semoule. Voilà. Non, non, attends, attends, attends. Non. Si, si, si. Enfin, mais pran la loush, le jus, koman ? Mèt l'harissa dan la loush, mélanz dan la loush é top, mèt sa sur l'assiette. Ça, c'est la méthode traditionnelle. Mais Manu, tu as vu l'assiette de Julie ? Julie, oui, montre-nous ton assiette, s'il te plaît. Ou pé kroir in afèr konmsa. Kèlkin i di li la pa fin. Non, mé ou koné, bonne madame. Manu, na lèr tèlman apétisan, sé pou la fé ke la, la. La, la, mi pans ke mi sa sèrv amoin dé foi. Deux fois ? Deux fois. Bon, alors. Vous connaissez, le plaisir à un cuisinier, c'est quand il voit revenir un assiette vide. Eh ben voilà. Voilà. É la, sa momon okip ali. Allez, azot alors. C'est bon. Allez, bon appétit. Ah, John, la moun arivé ? Oui, bien sûr. Ça, c'est mon grand pote, comme disent les grands, le plus grand. Koman sa mi ariv dan zépol ? Sa, talèr la, ma la parl de li, kalin, kalin. Ma la parl de li, c'est Samuel Thomas. Oui. Samuel Thomas. Ah. Le garçon de Daniel Thomas, c'est un boug que j'apprécie sérieux. C'est mon parrain de cœur. Ah bon ? Daniel Thomas. Ah, hein ? C'est son papa. Voilà, Samuel. Kosa ou di la, Samuel ? Di in afèr. Moin, mi di, franchement, merci beaucoup. Et merci à James. Jean-Claude Coindin. Bon, alor. La ni manzé, la di amoin i pas pa dan télé. Bin, lé bon, bin, mi lès sa osi avèk ou, in. Alé, sèrvi ankor, in. Sèrvi ou. Lé bon, bin, nou artrouv in instan, alor. Sèrvi tout lé zanfan. Lé bon. Ok. Sèrvi tout lé zanfan in ti la boison pou vit, sa parti, li di tro pou vit, na pa donn la boison fo. Tout bann gro mayo apé sot lèksitasion, et cetera. Lalkol oblizé, tousala. Toi, toi. Pa boir, toi, in. Oui, la boison fo fé, li di to. Bezoin modèrnizé, toi. Alor, François, lé bon mèm ? Magnifique. Super bon. Vréman super bon. Vréman super, super bon. Dakor, alor. Lucas, Julie, ou la fine manz dé foi ? Ah, bin oui. Sé la dézièm foi ? Ah bon ? Sé bon, alor, ok. Marie, mèrsi bien d'èt venu. Tika. Inpékab. Mi voudré ankor konmsa, in lot foi. Lé bon, alor. Lé tré bon. Ok. Manu, mèrsi bokou. É an désèr, ma fé in ti gato maniok, koko, rézin o rom. Ah, bin dakor, bin, na gard ali apré, je n'ai pas. Lé magnifique. Koman ? Lé magnifique. Magnifique. Ah, magnifique. Frik, mi koné pa, mé magnifique, oui. Ouais, ouais, ouais. Avèk mon ti pot, Bon appétit. Mèrsi. Lé bon, alor, bin, ok, nou artrouv la proshèn foi. Ok. In ? Ouais, super, ousa nou artrouv, in ? Ousa, ousa ? Eh bin, Bassin Bou, avèk Piment TV, bien sûr. Kanal Austral osi. Kanal Austral. Alé, à bientôt. Alé. Yes, I. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.